Kongo oyu agete mupira asenga kintambe sana igasense ya Kenya agakire timu ya Shabana agakire timu ya Kenya Pre-Walisi agakire timu ya Mukuru Archinse chia Umani agakire timu ya Harambee Stars uringe omogosori omutuo uri bakoroka striker umutindike gima abangi gotabarenga ukugoro kwaye kuri gosine chuma kwa bwatete maite gosine kane ko tatayare gotabarenga chigori kibeche gatamira karo cha kamorore mutu yabo ngo tatabyare gosenga ngikosina bayarenge igo nigo akoroko elietalia yabange bamumete na motego kone nigo ngomwarigania asenjera abane kigima anyare kobaga kwimanyikania rwe komonyene naburanya ya bamumete na motego agotitali motega akoroko nire talinga karibu ase umurobori wa TV ya Getembe umurobori siko yabisi na kwatwalikane bwo gocha goikaranza kamwe tukaranza kwatwalikane lakini so okoba ya bali gere TV na nabo gotwalikane bya nanje ndaira nilimbia mona Getembe TV goikabone gaiga asa marieta nkuru kwendri nyabuto motego seitere bo basi boitangare sub county no nyoreire mwaka wa libwe ya momia kenda 69 1964 yeah iko kumanye morigereri kigima gaiga no torebu gwaje umuliche ndio iga gusoma gosori igo mukoro serieta enali motego bono enali motego esomoro buli iga batambe ni gotogo chaka so kwinyura kiro mutu nabwate kintu kiria kwinyura igetangani keikurugunga the earliest memory ngentu kulinyura tegetangani kimo kwinyura karo kuyure myaka ya gutimage karo bari ngomwane ngentu kwinyura igetangani kirikeke ngagiritanga nene nyira na maega ake umuga kominto gari ngo mwaki ne ndugu ya no mane gari ngo mwaki mupira njitata timoro cyo gwa kompire na gwete gari gwa kakericho mepire lie mekoro ndugu ya nera ni muikere to mano no gwa mupira twage tenere na kamubuguririe bikoroto uchiegeti ikachega ika engaki na nje ngatwara interest nkaira na nje aso mupira na nkaira na masakarari twa karosiri nganza waka omwali oyo ngacha na babugati sibaga akire ariko rukuropa tumbaki motego agakire na bamwe aba na Michael Mauti abuna baga akire na bunanya kubabwati ko libe wacha banga jidaika 10 15 na nje naso egeti ngamwana gateka myaka akamwana gateka myaka jidaika ejina jikara anyare bakanyora kunya ku improve unde lakini anga nembaira ni maega sinini primary na agakire kero na soete school 1983 primary na agachiri paka national no na karonje tukukura standard 7 ngaite ndu twaringa abo mali ba kwa standard 784 kama goja kero sie bo ndo rero tumaga abana wage buruka ina geta wike ni yaino tewike ni yaito kero diskuru nchi aringa interested na nje kero na akora matemu bamanyenga ni matatari kirabo se bwatanga primary waga gitu mpira bako gaika nationals school ke someta boitangari primary school ya igo kurbu itangare ga no kwaga gosoiri mpira ya school tu agachakire primary ngo tenga go teni so no je go vindo bune kwanda kwa nationals yes aiga konya karanga kia nga kiachire nga no ikese kwa chete ko ika final yeso mpira go se kwa ngonya kwaka tu kwa bande bagwaka na ali kunya waka na emeti na nje sera national team kwa sababu ni nyinyore muchezaji na aro karukiro jeje masiga enjeraga strike liga kangokiri na nje ngatwara interest na nje mbona tinjesa muno mwakiuri ngatwara interest na nje yokunya waka ngake muna masiga jeje masiga gakira chingagie jiga jeje masiga ye karuro mokengo lengi chitibire chingasa ne ciare jeje masiga yo ngai kwa kamororeire igona kamororeire black and white awakera FC Leopards yes ugatwara interest ngana yego iko kanga kiri muna jeje masiga bono gwasoire school ekorunga boitangare exactly kwa chakire bono naye nkorengi nayo kumeta yo mao bali kumeta samo pira bwa masakarese school ngatire chi competition ngaki entune tangane ke makaro kwa geto mopira bono ku school ya boitangare ngai ilevo ke gwegete entune tanyi motara je national karona agete kana ruite boitangana ari wakera boitangare toka chiri mbora paka nationals muira na back ono nganya waka nganya kogendera timu jikanza kungadi maya kore primary bono kende primary siganza kungadi maya lakini bone ndugu ya no mona igatebete mpaka nkole primary kero na soide second to gaitiru sana aro kwa mupira tari masomo gwitunga ngio kwa kiro mupira riba kwenda kusoma ana yangu no bekerenga gwikora soma kwanza lakini mwari kero na kugora kero na genda secondary
wone timu nere tu abwate nkaga yari kurku motomiti karona kababuguririe nduge yano ebigoroto ono bansa kumbeka kidaika kiri kyo mwelio omwelio ye ngarorkane karona kore secondary na timu bono jianse tukondwanire ki secondary schools karo kwa kore primary karo kwa kora matemu ya kwenda secondary ono na timu jianse tukondwanire Mario na bana jitenga kurwa secondary chikansa kondwanira kurwa chitara kurwanira engwa bwata karanga ringa sukuru kiko chikosome karwa kore primary sukuru kiko ngwa bwata mate muna bona ko kanyora sukuru nere manyiringa sukuru gete kwa kero mupira sana njemnanga kora primary ge sukuru nere ngwa nere kwa ko mupira oro jiriri konyentura ngaini ya mono ina takite korra sabana bangi bantu bali basoma na buba achira bangi abandi gochio lakini bono isokurigere sukuru chia gakiru mupira by that time Cardinal Otunga Itierio is high school ejina chia ringe interested sana boje sinde no nojo bwana boli na takite korra sa bali abangi barangeri gochia nkagenda school entangani nkagenda Kisa high school oyo mwaka kiwe bono Eyene 1983 ngolite standard 7 82 ngaswa Kisa school ngakora 1 week Cardinal Otunga wasungu wali bakachira mwaka kolire Ministry of Works bakamuchira pake saa kole gazi bakamuteyu maro ndo tagite to masomi free igali ngwaka ne Kisa school aro no musomi no ne gwaka ne school fees Wasa kwa bango kwa mbaranza waka na school fees na so ile form 1 ngolite 1 week ali ngolite Kisa school umwaka tatakite wono karo mwaka Cardinal wabasongo bali batakite bansomi free wona karo bali kunya kusumbu mwaka limna nakora 1 week mwaka goje school ko banga inereli sokoro yane asirira mwana watiga ndalire sokoro ya tiga ndalire sokoro ya kumbe nkunganya ali njenta koratiki ndamaitro na binte na tikete school ngakora ki igo Kisa school to sa tikete to chesa Kisa school no ai 1 week na soete class me na edom yane ya karukiru manga tu no na soete no aikaro na kore kwirende aikaro na so Kisa high school 1 week omugako gojanira ndroba ko Ministry of Works ogojanira ndroba ogoteba omwana oyo sokoro yayo usirire goikamo irenga ne bintu byaye tokole kemira kia bagusi ama koraki ama koirana bali bakamanyanga oya obokora mbura ebintu bi tigabitigare gaiga yenera genda nere nandagende ne uniform ama ja koraki okoirana ma komoirana nkoika ngosoe nkonyorera ndobe pakiri ange kirili girls okontebinga asinara togoche so era ndrove yum togo ke junction ya kwenda Suneka nyore ngo change gwe gali eri ndrove ya Ministry of Works ngo bekwe gali yo musongo toko libuati njera gochi aya bado na bama itenga ntokoro ya usirete naona aroche bona na arojira basongo nenjera toka ndane ya Kisumu nkana bona notice obokora mbura naona ile tu okoru Kisa school ugaswa Cardinal Otunga ono Cardinal Otunga ye okoru kwa nororo ina kolire both athletics na football na bona ball foot record yani Cardinal Otunga njanya kuvuno na long jump ball foot no dio emoti korukane emoti dio kubwata mo korukane emoti no musongo abasonga abe barengo oyo athletics no mwao no yo football no mwao brother Anthony garinge athletics Michael Rinch garinge football no ngarara competition ni nganza kwa gwe punishment nakora nyetinje ti athletics ni oyo athletics on punishment onye ngogenda kwa athletics yo football nga punishment nandi chinza jijo bana chinza chire chimoto kunyara kwenda tinko nyara kogenda gukora na ngite football mono no igento kagere tenga cha kuru Cardinal ina tebeti mwaka kartu abungete school kama tebichi pani ane mwaka yo mutanga ni tamu ndanga na gatebiri mwaka ngonsumbu abari chi punishment na chite ko soma go se na chite ko go chi punishment ya buchira ya buchira no ni kana bankoira na yo itangana akaiga ngora kinsome mwaka kararo na ngire pi tukabunge school ngajanga enda so mwaka no ari ko enda Suneka nagenda kamote ibono matesia ikere ningira nabo itangana na bango soma tindi kuira na Cardinal nalie headmaster ya Itierio
James Nyarunda na ria gaetire onyora ndi isiko ntatinjete school uburi umugaka ngi umwana yamba high school ndamuira itieri na bali bandi bashabana tati itieri na yabwata bake abantu bashabana no bagasomire yabo bono to yitura magabwe karo kano bado turasa shabana ne school gocheza bado ninde shabana ninde ka shabana na soete itetiri karongo so form muno soete kisi school ninde shabana already wasere shabana ne yaba kimbalo muna kino mali tigana na bagasomire kisa school ne ruko gasomire kisa school ya bono shabana igaga ko wasere shabana ko form 1 Uyekimo mwanju murigereri naende asentu naende karibu meyo morobeli o isiko ya bisi muna botambe nigotogotenga nigotokwenda isiko ya bisi twekaransa isiko ya bisi twakwana 11 pi igoro yokoba isiko ya bisi na buna botambe ase omorobeli oiga jeni gongoro kwaro ni ototo nyaingiri gotokubatira na kuba samelia ye kamera sima ye kamera niga korokwa Josephat Sungura wegoro mu director wa mangana a production so a production manager ime yegetaseni kiagetembe na ritukuli ala rotole nege sikigima koba no munachia bina omokoro aselieta David Onyanja Justice David Onyanja bagatanga umunachia bina to kumuroko munachia bina umurokeli etali yabo sayigo kwa Justice David Onyanja uyo nyaka baga gotwarigania senga yaye igese tonyaka batoko kwana abiratonga ki asacha akerete ngayi agaikara ligocha gocha mpaka mnabona iga atimugete isiko abona igari isiko yabisi toko kwanira na gukonyere tumonje murigali Justice David Onyanja nikakorete emirimo yaye ainse igose ase serikali ya Kenya buna umunachebina ase miaka 15 na gotiga mwarigani kigima elinde tonyara kubatogo chaka eyemo ase eyemo Justice Yes. Justice ndi bwateri yeteke eseke gusinga kitagorege bago gatulgo toro Justice. Litaka kigima Justice David Onyanja yuni jana kwa yani ngono mujaji bwana ekwanire guchiali se kamera yiga oyitwa musi kwanzanga katokwane wa David Onyanja ningo bwana igo na retired so ko mujaji in 2016 Wanyona akolile mime miaka 15 mno mujaji we high court ya Kenya. Na saga yake matwa chakire mugambi munachebina no mugambi na nyiringa chache tsone kwego baraka bagambi abona esoko chakira tora na maiga Justice zachinde tuchakire se ekarokwa eso bwana bwao igendo kilinyorete eso bwana bwo mundago nyoninge karo bwana bwa ngerege kilinyorete bona soko chakira well ingendo kinyorete eso bwana bwao ana atatire inchira yo kuliye education nale kuliye igona chete ekarona kwa Kisi School ngaita nkagenda Dar es Salaam Tanzania kwa kule Kisi School wana sekondari karona kuli Kisi School high nkagenda Tanzania naona kitewa kole degree ane ya law bono ayo mwaka kiolengo mwaka 1966 Wachakochabana amangana ya obuwakire karukwa Tanzania ndiyo chagete ko practice wana amangana yo obuwakire practice yo chagete mwaka 1970 alina chagete ko practice law wana karurwete Tanzania ukaira na Kenya basi igorende ngachaka practice mwaka 1970 yes nsemo kie ya Kenya Kisi Bosonga Kisi Bosonga iga nona jete ibono bangi mbabwera practice miaka 15 ase Bosonga bono ibono
kona progress miaka 15 abantu ba West Mugirango baga decide nganga mbatarite mbo mujumbe nkagenda nkaba umujumbe miaka 10 eyo ibona 19 ikuwakolero obo kwabere mu wakili miaka 15 ku 1970 miaka 15 maka 1985 bono bono abo konya tinda manya kenga kwa beto MP jebane na maite I was mujumbe for 10 years bono tore no bantu ra ndra ke go tore no mai gake igoro yo kuiburu kwa mwako iboire no rulio 1942 I am 82 now, right now. 82 now. Yes. Not very strong. Ugasoma kwa gocha ugasoma school ke primary. Iyo nasomete Sironga. Ngasoma Sironga ibonere girls. Sironga iri girls one. Iyo yarenge boys. Iyo no iyo lende ugasoma Sironga girls ya secondary. Iyo yarenge boys. Bono. Na primary. Na primary na Sironga bado. Kurwa buna lyo kole to kurwa bukaenda Kiss school. Kaenda Kiss school. Bono. Na kuruga Kiss school watabanga goika emiaka 1970 nalio chageteko practice mangano practice ya law. Nza chindingi kia gato gachora go practice law ese umuchibo songo. Well, utuno nero yaringi situ. Nero yaringika. Abagena bana ya gole school. Na ingi ekeri kiuna ba wakili na bakesana baringi. In fact nincho yokabere asaba wakili. Umutangani nyairo. Nyairo ko munyaribali. Nero ringi umutangani wakili umutangani gusi. Na inchi wana kaona agenda nkabuyo kabiri na ndi tebajoini yeah abasaya basi kwishoka nyago kole skuru arengati ana Nairobi ana Mombasa and ayoga mwenga bono tigokore amangana igalo ase umucho bosongo ngaki chinga kie chingorengi konya abantu mbo wakina bakemwarenge watanga bere mwarenge kuruga inchi na nyairo kababirega imirimo ngaki yarenge ngaki yagoirete I practiced boronge nabona ariko you practice boronge na nendinde team do chibokongundi bwensi boya yeah I just practiced mbaga gara abantu ba West Mugirango bajite gukorige baje kundi nyuma y'imyaka 15 bawaja kundigi ngende njiko umujumbe naende kero nagenda kene nkabu umujumbe naende nkabu umujumbe ya kabiri oyo mwaka kichikure chia cha watu chindaga ni kwa beto mushumbe chintanga ni 84 83 really 83 naende ya kabiri after that after 5 years after that 83 Igo totebe oruete bunge 1992 Miaka ye 10 ngaki yarenge bunge chinga kicho karango renge se miaka ye karoko ye rigero bya naboko jaranga mwabeta na bajumba banga kurwa same iga muna bano musike David Komba kurwa chinza bachasa Mugirango Oyondi ya bo bulenga geto na ora bule yes na professor Ongeri correct nandi chinga kiche charenge kanu yarenge non na ro kwatumite ko chibunge nero natumite ko chibunge bona chikambeni ngakichi yarenge gaetse ngakiyungo na ngumwa bali mwango minyakana barwe ngakiyuo eligwa chagete ko elikwa boli chikula litanga ni nane lichite ko irolera asesito no bono West Mugirango bono mbando kibaliwa Ondeyo someone called Ondeyo Ondeyo was there nero kulijikura against me lakini ende mubwa
kama bwa kabere bono ngaki experience kia ukialinge miaka 10 kwa linge bunge nza chinde gigelura nyaka wa tabe miaka I was a very active member of parliament bono naona nale kubulia mama nale kubulia maswali ya mange sana parliament yes I was a very active member of parliament so ansa moja serikali bono naona kubulia maswali ya manga na senjense moya magenda ka kargo chukira abantu babese mugirango ko choreri yakabere bono ngwara kunete bibere bitatu na kunditi ni bakamana bagancho kabere ariko nyira bibere bitatu yakabere nzachinde kwa nyarto ko korera abantu babese mugirango well I chiskuru na kwa gacha chikanisa chiskuru chikanisa ibine bibintu mainly nalikuwa gacha na wanalikuwa gacha fast forward 1992 chikura chiakiru ngaki kwarwete bunge igete nga chikura chiage tukose kwaroje nga kwarasira kaba machumbe bana we ona banduseti abantu ba West Mugirango ba decided inkundusi bali muna ba kurangere tinga bono injuto ko bojumbe bagakaba gatanga bono na bana miaka 10 yarago isanire bono ande tigatrata man bono kurwa ngaki kero kwa rusetibu bantu bange mbali kwanja karaba ko burais experience yuko bunga kikiarenge totabe yuko rusi 1992 ngaki birenga bya ngaki bya beta bunga na libye beta ngabano ira nando kichiko genda na mangana yo buwakiri gosoka lengera linjirake Corona 92 Corona Parliament Intalanda wano nkaru mwaka moi nkamatebyangu bujaji nerugo appoint akanga appoint mo judge we high court ya Kenya I went to Ngasami in Nairobi, in Bungoma, in Meru, in Mombasa. Miaka kwa beta muwasiri kusoma kwa nyumba muwasiri muwaziri ona beti miaka 10 ige miaka yonse assistant minister. I was an assistant minister office of the president igora kwa watu bwa matobu ya sana murai bwense bono jinga kicho bono that's quite true mpaka garoche teko soka ku rubunge na bono na tua machikoligera lise miaka ya bono kwa twekirese kwa choli muno mo church of the High Court yuenge 2002 mpaka 2016 experience kiao as judiciary ngakikiarenge asobo koleribwa obona chebina na ko inyira buyanga chinga kijigana lya mangana obonchoreribwa arenge muno igorese ya amangana ye bigambero was judicial reforms I became a judge in Meru, in Mombasa, in Bungoma, in Nairobi several times. Ase obakoleribwa nemune mujaji we High Court. Na akaroche te ko retire bono 2016. Akarongo ko retire 2016. Nditayiterende ngambono miaka ya ikire bona na nalie karori tayete nalie biranga bya gitenga chikoboli obo gavana gosoje ko ne garogia siasa gose kwa ite korangara mage karkware tayire ngo ngandike karwa radio kolemero ega ika 2022 tobole tikero go timburizi aseki
Bueno, Sasa miaka karanga miaka ikiringa. Oni miaka yonsi nkogendiri. Kani. Miaka yonsi ya. Ayame bona iga onde 82. I'm 82 years old. Jinguru joko mnyoka ala isi kwaliki chikura. Joko mnyoka. Very easy. Kulivia chikura. Yeah. Wano muna karawarwete o mangano tigata mangano yobona nchebi na gosekubo mo chachi 2016. Yeah. Isiko gangi kwa bere ko gokora ngwere nete gosena mangano yobo wakiri gosenki kwa bere ko gokora isiko. Tingene bako gokora bo wakiri. Ibintu byane nale gokora personal. Ibintu byane tu basa na ebyo muligere lyana na tata manyanga mbire byebi na okolema jinsu abogora mutaye gara na manyanga na bwate katara kale biru to no. Yeah. Ebyo igona obolemi biashara particularly kali bolemi kali biashara. A business, we would call it business. Yeah. Yeah, I have Naombuate biashara Nairobi. Ogomenya kali maekwara birigeri. Na birigeri. Na rombia birigeri. Na gendanga. Na muna kwa beto murayi miake kwa bete komyo kabomo assistant minister kabomo jumbe abarayi babono igankira nyaka wako kubata bibono igakolengana muna kubo munoro ngorwa gusimna rogenderete yani muna musio bosemi gochesa abarayi tubwata bonega nokuba encourage bamanye ikibagokora in the sense nga eka umuntu leader abantu bawukuliriria batagete okore emirimo gete utayekore tiburunge igo fere yeah it is always good obe umuntu umanyete mate kwikirania ebintu biri gosikira kiri kwalira tabantu mate kwikirania ko tine kira kiri kwalira tabantu bono that's quite true na bona ka bantu abangonya kwa na balenga o mugusina bakubole president bakwanira italia maraga bakwanira italia matiangi abura nyale ka kwa na gore abaro I don't know maraga no mujaji konyore na chief justice tindi sure nga konye utanga nale nguligia ngobo jaji bo president maybe Matiangi was a politician at one stage maybe lakini ase kuligia mangana yobo president I am not very sure na ndio mara very careful was kuwa misled njitimbu ati problem nere lakini wasema anyore capacity anyore ebese yoko campaign iria nabo rutoramo karamo nabakuri ubujumbe nabakuri ubu president nabonyora yeah nabo kusina barumba bwante ngakiba bwante ko yegente ko ibona tingi sure timejinga ngakia wagusi balengere tiwarago timanyiti wali kumburia nalego tevinga maraga should be very slow aso kuliyo bo president igoma etaba igwera neire igabona bwe inere point yana no mugusia ko igwesikalinga emo gaka David Onyanja otebirega na maraga be slow
aso kolike krogeki ando kole ngana Sachin kole kamna bwa mga tena era samangane bo chachi amangane bo najebi nogo akanyanga na Sachin de no manyete mono ngangi yo kegaro gukwana yo aso gukorera umweshimiwa bono abaga kaibigori byino mostly muguchimwata banga bana mbali ko baru family tiri ko baru osabune kibona ke kore se esenza mwali yomuruguriga tokubwa tokwane wakwana igore family yao ekingeli yogotaka ibwe kukwana ngaki ndokwana igore family yana igana ngora kwana igore family yao no e family chembiande bueno Sachin mwana naro utaite ko beiro utaite ko muchachi utaite ko mujumbe abana mbagi kiro yo mo konyo abwate la inia na tagite no mutake kumutang anda ya davire ngabo muchachi munaye ko sabo mujumbe kwa nilo teviro muchachi tindaro ndo te wanga na de ko muchachi na lengo muchachi siasa lendero well siasa no ere siasa ero no ere tinda ndo tagete ko ba mwana siasa uratiga na bokororanga abantu mbaro ba utaka kulie lakini mbarakwana kama out ai no ba basemi baso siasa wa tingo kani muntu onyu muntu fili tinga nata gite ko yubo jumbe ose ala de kuligie ti ngomo kani ya muntu awu decide mna nkiata de okora yeah obasemi bwa bwana kokoda seye daika ya mukorigete kamera yere magana obasemi bwa ugochie somo gusibwa nsuri oligere tigatembe TV bona iga nyaka bako masemi igoro yobugima igoro ya siasa igoro ya masomo korigete kamera ya well yukironda tevie aba agusi baitonga bakore umukiaso osoma bakore umukia na ende abantu bari abanganyi bono bakora umuki Mwanju muligereri oyo nomo ogose ritukulia twanya libaga na gukwana no mujumbe ogatato bwebunge ya West Mugirango umuske David Anasi Onyancha oyibo igobete omuwasiri gota mukonyi bo muwasiri ase wabisyo muraibu ense muske Daniel Toroitishara Moi kurwa emwaka o 1983 goika 1992 asanya takwa kora mirimo ya wechense mecho na goitani abo akaba omuna chibina bwikigambira kana gose High Court ase myaka 15 mo kurwa omwaka bwechibwe na 2002 goika omwaka bwechibwe na 15 mo kose 2016 na twere ngambia mono asenga njatwaligania senga yaye tonyaka batokugamba nere naye kwa manyiri 23 iganza jino tamaite igoro yaye na goikira buno tokokorero murubiriga isiko ya bisi goika ase eikigocha na tonyaka batokukwana nonde olitonyaka batokonyora isiko ya bisi tokwana isiko ya bisi tokaranza isiko ya bisi na tukwana lionsi atungeti isiko ya bisi njeri ngoro kwa Haruni Ototo Nyangiri magachi kamera niga korwa Josephat Sungura kendra kokokera emerobuli yetu ya Gatembe TV ekiunga kemamugusi. Download Odibets app na unaweza kujishindia hadi 50,000 bob kila siku. Yosemo Distributors nabo nyabaya asebinto ebyo bire